tere päevast kõigile Märjamaa folgi külastajatele ja siis Lõõtsa 19. lõõtsapäeva pillimeestele ja külalistele koha pealt ja kaugemalt. Nii, ja nüüd meie viimane Lõõtsa esineja, meie oma Eesti pais, Juhan Upin Tallinnast. Palun! See, et sa tuled Tallinnast, on siin kirjas, aga kus sa päriselt tuled Pärnust või Haapsalust või Hiiumaalt või Saaremaalt? Tere! Oli jah selline koht, et kus tuled, panin sinna kirja, kus ma eile hakkasin tulema. Täna hommikul tulen Türisalust, oleks sa mõni muu päev küsinud, siis mine tea kust. Selge. Eesti on kõige täpselt. Eesti, jah, jah. Ja mingid linnud sirisasid, et mingisugune kuskil väljamaal oled käinud või mingid tiitlid vastu võtmas. Tahad sa rääkida, mis tiitel see võis olla? Ega ma eriti rääkida ei mõelnud sellest, aga sa juba siin lava taga küsisid ära ja käskisid rääkida. Küsisin luba, kas võib rääkida? Oleks huvitav. Ma mõtlen, et ma kuidagi see on, et kaks asja siis kõigepealt see pill, mis mul siin süles on ja siis see sündmus, et nagu ka eelmine esineja, nii ka mina mängin selle talu peremehe Leho Laaseri valmistatud lõõtspillil, kus sa Leho oled. Juhei, ole tervitatud. Leho teeb järgmist pillit. Aplaus kulub talle kindlasti ära. Aplaus Lehole! Juhu! Ta on praegu pingi taga, tal laega kui kontserti kuulab. Oled võtnud korraldada seda siin oma õue peal. Aga pilli tellisin ma Leholt spetsiaalselt ja hakkasin juba seda tellimisjuttu 2-3 aastat tagasi ajama, aga hea, et nii varakult sai, sellepärast, et valmis sai see alles nüüd maikuus kevadel, kui siis toimus minu viimane doktori kontsert ja see tiitel, milles sa rääkisid, oligi siis see, et need õpingud said läbi ja kraadi sain kahvel takkakaupa. Ja kuulsin, et Eesti esimene doktor ja mis alal? Lõõtspilli alal siis. Lõõtspilli alal, Eesti doktor. Eks ta ole. Seda pole enne mõndi, et aplaus juhabile. Aga see pill pole mitte niisama pill, vaid on natukene, ütleme siis uut tüüpi, depotüüpi lõõtspill, natukene edasi arendatud, neid võimalusi siin on täiustatud. Noh, nagu siin eelpool esinenud vanameister Sulev Mägi ütles, eks see depolõõts ole mõeldud ikkagi nende vanade heade külalugude tarbeks, neid on sellel kõige mõnusam, kõige loomuomasem mängida. Aga mind lõõtspilli mängijana on alati nii-öelda innustanud ja natuke ka pannud nagu vastu töötama sellele või trotsi ajanud see, et mis mõttes ei saa. Ikka ju saab. Olen elujooksul igasuguseid nurgataguseid proovinud ja avastanud selle pilli peal, aga noh, eks need võimalused ole ette antud ja midagi jääb ikka alati puudu. Noh, kui nüüd mitte rääkida nendest vanadest külalugudest, aga selle tarbeks siis saigi koos Lehoga mõeldud. Leho tegi valmista ka pill, millel on natukene rohkem, ütleme, nuppe siis lihtsalt. Eriti kui vaadata seda passi poolt või vasakut kätt, näete, siin on kaks rida neid passe, kui tavaliselt Teppo pillidel on üks rida 8 nupuga, siis siin on 10+9 neid nuppe kokku. Noh. Ja üks lugu, mis seda ilmestama sobib, on ka üks mu lemmikuid juba aastaid, ei ole kokku lugenudki neid, aga jah, mida ma pole kunagi saanud täies pikkuses ära mängida, sest no mõne koha pealt jääb täpselt mõni tuur ja noot puud. Tuleb üks lugu pealkirjaga Pidulik marss. See lugu on täpselt 100 aastat tagasi valminud, valmista kohe ühe uhke konkurssi tarbeks. Eestis korraldati siis aastal 1922 pidulike marsside konkurss või vist isegi öelda sõjave marsside konkurss. Ning selle võitis siis järgnev lugu, mille autoriks Eero Liives. Ma arvan, et te tegelikult kõik seda lugu teate, aga jäägu siis see avastamisrõõm ka teile. 100-aastane pidulik marss.
Aitäh! Aitäh! Võt niimoodi see pill kõlab. Ja teiseks midagi jällegi lõõtspillile loomu omasemat võib-olla. Aga ka tänasesse päeva üks selline tähenduslik lugu. Sellepärast, et täna on sünni aastapäev suurel Eesti heliloojal ja muusikul Veljo Tormisel. Ning mõtlesin, et sel puhul tasub teha üks ühislaul, mille Veljo kunagi muuseumi riiulitelt arhiivist leidis ja pani selle ühte armastatud filmi. Ning no, ei ole palju öelda, et tänu Veljole me kõik seda lugu teame. Tuleb meelde ka siin samas katusel toimunud, oli sellest nüüd 3 aastat tagasi, suur võimas pulmapidu, kus peremees ja perenaine abielu astusid, nii et tuli taga. Tuleb meelde ka Tootsi pulm, imeliku valss. Sõnad Paul-Erik Rummalt. Aeg läheb, aga õnn ei kao. Nii, üks väike Els Roode kirjutatud valsikene Meri meeles.
teise loo ma mängin oma kandlemängu üsna algusaegades, kui ma õppisin veel Epas. Ja siin kohaliku Tartu ansamblisse kandel meid mängima kutsuti ja seal mängiti ühte lugu, Need kaunid päevad. Ma olen teda harva mänginud, vaikka tuleb ta ka täna välja. Autorit ma tõesti ei tea. Aga meie esitasime Tartus omal ajal Läti rumba nime all, kuigi rumbada vist ju ka veel ei ole. Aga lihtsalt üks lugu. Nii, kas on pillimehed valmis? Alati on. Leho on valmis. Jääne seal treppi nurga peal, mine sinna treppi, näe, kivi, vaibab, jah, või, saad seal ka mängida. Seal on vabad pingidega, kõik päris laval ei mahugi. Siit käis ikka paras hulk läbi, ega midagi teha ei ole. Ja esimene tants on Aissa ja täna mängime siis G-tuurist veel. Jah? Jah. Üks, kaks, kolm, jah. Tants on aissa, lase aga pitsid paista. Teine tants on taguni, ei ole päev jõlli. Teine tants on taguni, ei ole muule longu. Kolmas tants on kikkavu, ära sina murra säärelu. Neljas tants on naguni, ei ole pääsu kellelgi. Vaa neljas tants on naguni, ei ole pääsu kellelgi. Viies tants on fokstra, tantsib kaada lõualõi. Kuues tants ka maaluska, tule aga neipa saalusta. Kuues tants ka maaluska, tule aga neipa saalusta. Ja soolun! Seitsmes tants on samba, plikat ära nurka tõmba. Tantsud kõik on keena, soontes suisa keeva. Tantsud kõik on keena, soontes suisa keeva.
nägid . Tuli välja küll . Ja Pade Spaan on mul kirjutatud , et see tuurist , sellel sõnu polegi , eks ju ? ei ole jah . ei ole või sa , Tõnu laulab niisama . ma ei tea nüüd seda . paned kohe hoobilt ära . ma ei tea nüüd seda . no see tuurist ja Pade Spaan , kes tahab , laulab igaüks omal viisil . ja . Tantsida valivad daamid ja nõrgemad mehed. Tänud , tänud . Järgmine lugu on Kõrtsu polka . Seal on märgitud C ja G . ma arvan , et nad ise ka ei tea , kus nad mängivad . kes mängib C-st ja kes G-tuurist . noh , mahud . ja paneme minema .
üks, kaks, kolm, jah . sattus ikka kaitse iga pilli meil . nii meilitsi kui maitsi õnnetuste heil . ta hoiab häda suure paha eest , õitseb teda suure raha eest ja ei leia raha üles pilli meil . nii peied kui ka põlma teavad pilli mees ja peituga ainult julma olevad pilli mees . kui teised söövad pillimeeste töö , kui tantsu löövad , sina rütmi löö , pill ei puhka päeval ega südaöö . jah , nii see saatus käib kui laul , ei hinda olla saame aul . kurbus rõõm pillimehel ei , kes see teab , kus ta käsi käib , kuni veel käsi hoida pilli võib . ja sool on nagu salm . Salm. Kes oskab õhku müüa kõhutäie ees , kes oskab laule süüa ainult pillimees . kurbus rõõm pillimehel ei , kes see teab , kus ta käsi käib , kuni veel käsi hoida pilli võib . jah , nii see saatus käib kui laul , ei hinda olla saame aul . kurbus rõõm pillimehel ei , kes see teab , kus tagasi käib , kuni see mehel käsi hoida pillil võib . ja kordab . jah , nii see saatus käib kui laul , ei hinda olla saame aul . ja nüüd tasa . kurbus rõõm pillimehel ei , kes ei tea , kus ta käsi käib , kui ta käib , kus ta käib pilli või . selge , Leo . aplaus meie ühisorkestrile . aplaus publikumile . aplaus helimees Aivarile . Aplaus videomeestele ja muidugi aplaus ka mulle . ja suured tänud teile , aitäh tulemast . jälgige meid uuel aastal Youtube'is või vaadake eelmise aasta lugusid juba praegu . ilusat suve jätku teile ja nautige , mis on jäänud veel enne , kui sügis tuleb ja uute kohtumisteni , kas siin talus või kuskil mujal , aeg näitab . ilusat suve . kurbus rõõm pillimehel ei , kes see teab , kus ta käsi käib , kuni veel käsi hoida pilli . tänu vaatamast , kuulamast . uued rõõtspillilood ja laulud nädala pärast . mõnusat õhtu jätku . kas sina juba tellisid Youtube'i kanali Rahvalõõts pluss ?